Kubw'imbabazi zawe. Kera wa byo mu rubavu, byo mu rubavu rwawe, binkiza, binkiza buryo bwomi n'urubanza, n'urubanza rw'ibyaha. Marita, Marita! Sabwe. Ahubwo rero nshaka namwe muyera acagenda, reka nashonje. Oh. Bagushima Mana nziza kubitangaza wakoze kuturindu. None ko washiriye buduharake duke? Fasha, nibyo byari bisigaye. Nta kundi, ibiheko byambaye ibiheko, nta kundi. Oh. Tembea na Bwana. Karibu, karibu. Na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Amen. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. La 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 la. Ariko we naho uririmba waramaze kuba umupagani, imishatsi yarayiterese nka bombo. La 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 la. Mana yanjye! Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. Pastor. Eh. Basa visiwe. Amen, amen, amen. Yego. We waraguye wa mugabo uvuga. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. Ah, oh, we mwe yarasigaye akugendera. Cyane cyane. Kimwe gusa rero. Eh. Tembea. Karibu. Tembea na Bwana. Amen. Yaravuze hageze mu. Eh. None naho batubwiye kuko tuzosengera amadayimoni ahunge, nako rero tuzoyisengera. Ah! Eh. Zana amazi nkarahema. Ah, hariya. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Tanguka ukarabe. Tembea na Bwana. Amen. Tembea na Bwana. Amen. Haleluya. Amena. Yego. Amen. Amen. Tembea na Bwana. Aririmbye acakoresha sente gusa. Amen. Amen. Genda ukarabe, ntungwaze korera amadayimoni ndayirukana, ibintu byose ukeneye, uvuze umutwaro w'umugabo byose ndabisengera, ariko korera je nayo sengera n'amacinya. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana. Mwe muyera yamaye uburyo bwo kwirukana amadayimoni mu izina rya Yesu, mugabo ntarama ubushobozi bwo kwirukana abagwaye korera n'amacinya na malariya. Tembea na Bwana. Amen. Nyaruka, nyaruka, nyaruka. Tembea na Bwana. Tembea na Amen. Amen. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana. Tembea na Yesu. Tembea na Bwana. Amen. Imana ntiyatwigishije uku. Natwigishije gutya tugira ubwenge nk'inzoka. Wikimuka nyine. Ati. Nanonywa amazi, permission yasabye nde? Kuza mugendera abakozi b'Imana mukagendana n'umwuka wera, apana kuza mugendera abantu. Ntacyo. Njye kukurega mu rushengero. Undeka nkanda. Uzosubire gutoza ikora. We umviriza, nuzo wihende. Nashika No kuririmba buca ndakwirukana. Tuvuga ibyo wabonye nimba wari watanze rasiyo. Ntacyo, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire. Umuntu yamaye ivyonge ukaba uriko urarya imisigazwa. Amen, amen. Amen. Ngo muno musi turafise igikorane. Ntacyo. Wowe narumvise ko usigaye uririmba ijwi rya kabiri, sivyo? Ntacyo. Kandi iyo mishatsi nayo, iyo mishatsi yo Umuceri wawe wampaye uraga. Ndakagira gute? Uragahura na tse. Aho rero uje kunukira iwanje ndi umukozi w'Imana nasizwe akabido k'amavuta. Ewe je bansize agasenke kuzuye mu mutwe abo urwansi nabo bagusize mobile. Kapfuye. Ntacyo. Ubukizwa bw'ubu. Aho urangiye. Nagira agahumikwa wihende. Nta kibazo. Umenye saa munani ko dufise igikorane. Urega kwani? Naco ngo Yesu. Je ndi umwana w'Imana 100%. Nije rurereka ngo ishiye. Abakizwa bo musigaye mwaraguye. Umuntu ateye ku bwanwa ukamengo ni ubucafu bw'isima. Imishatsi nayo umengo bavukana na Lucky Dube na Bob. Sha! Ewe Mariga. Wesh. Akagakosho nako kagiye. Ndaje. Nyaruko kure ngaha. Tanira rya bucu, tanira rya amazi. Nubu nabiriye nihuta sinzi nikorosi byakatiye.